Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa dee yɛn ner, yɛn nɛy diaal ti dɔ̱ŋ bi ben tɔ, ti dɔ̱ŋ bia message mɛ bia jɛ tämɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ bia la wä jɛn walɛ. Thaban ɛn, cä jäny mäth, yes, tämɛ la ba kɛɛli. Tɛkɛ ti ŋuan ti ta̱a̱ lätdädiɛn ɛlɔ̱ŋ. Just so ba yɛ la lär kɛ kui̱ mɔ. Ɣäni, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci kɔn bi jäny, message dan ɛmɛ, cärkɛ mi la lätdädiɛn wän. Mi wi̱i̱ jɛ tämɛ, mi ji̱ ram te gui̱i̱ tämɛ, kiɛ ram bi ben walɛ mɔ. Gɔaa wä bi dhil share. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba jɛ gar kɔn tekɛ Bentiu particularly, Panyijiar County. Kä bɛ cuɔk wä bä, kä Nuääri kɔn diaal ko̱n ɛnɛ ba ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, rɛy dhɔaaran ba ŋa̱c kɛn, kä South Sudan. Tämɛ ɛn dɔ̱ŋ cä bi luäŋ kɛ share, cɛ kɛ mi la lɛl ɛn ji̱n, share kä runi kɔn, tin te gaat Nuääri diaal thi̱n ciek mi la lät ni wän, kɛ ɣöö bi kɛn message mɛ, ba wä jɛ kɛn. Ɣän lar ni yɛ lär kä dɔɔ cia jɛ bä kä social media, gua̱thni diaal in ɣöö nɛnɛ, the so-called Dinka Defense Force, kɛ luäk na la luäk kɛ kɛ ji̱ Uganda, ɛn walɛ, ni wä run, amäni pan, kɛ kɛn almost 3 day now, bä kɛ dhɔran kɛn. Message mɛ bä kulɛ direct kä gar kɔn dɔŋ ti la dini. Especially ciek dini, ti la general, ti la gaat Nuääri. Kä bɛ cuɔ wä kä yɛ bä in large number of Nuääri diaal, kɛ ta̱a̱ nan gui kɔn ko̱r nan te kä South Sudan. Ɛn tämɛ, tɛkɛ area ni tia cä gɔr guamɔnä, gua̱th da̱ŋ dhieec, payam da̱ŋ dhieec, te the same payam ni te kɔn dee cɛ gɔr cäŋ, I mean te bok ni cäŋ, tekɛ thi̱n. Nɛmɛ garɛ ɛ large project. Ɛ large project kä ja̱a̱ŋ. Cäŋ ɛ danɛ cikɛ thuɔ̱k kä Nasir, ca kɔn la̱r yɛ kɛ yɛn Nuääri, wuni nɛmɛ project kä ja̱a̱ŋ. Ja̱ŋ go̱o̱rkɛ ni ɣöö dhɔran ba dismantle. Ɣän ciɛrɛ, yɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci ben so far. Ja̱ŋ tekɛ kä project. Kä project ja̱a̱ni a ɣöö ba dhɔn Nuäärä, ba dhil destroy, ba Nuäärä ba kä displace. Ciɛ ta̱a̱ nɛn yɛn Palestine, mi ca kä displace ɛ Israel. Ca dhɔriɛn ca destroy, and then after mi ca dhɔr ca destroy, bikɛ cu move in. Nɛmɛ jɛn lɛl ja̱a̱ŋ. Tämɛ bi rɔɔd kulɛ thiec ji̱n general, especially yɛn gaat Nuääri. Ti kɔn ɛ tekä jesh. A wä ji̱n now you're fighting alone. Kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ wä ba dhɔrun ba destroy. Kɛ wä ba dhɔrun ba destroy. Ɛn ɔmɔ derɛ kulɛ cieŋ wen ɛn gaari. Kɛ wä ji̱n mɛ wi̱i̱ dɔɔr mëëdan. Mɛ wi̱i̱ kɛ la jesh. Bi rɔɔd thiec ji̱n gaat Nuäärä mɔ dee mɔ. Ŋa̱c jɛ ɣöö majority of gaat Nuäärä ti la dee ni cikɛ tekɛ access kɛ Facebook ni ciɛ mɛ te kɔn. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ tekɛ access kɛ WhatsApp ni ciɛ kɛ mi la lar ɣöö kɔn ci kɔn kɛ bɛl. Kɛ ɣöö ri̱wdiɛn kɛ gar kɔn in di̱t. Tëë kɔn tëë kua ko̱r kua la tɛr kɛn. Ko̱r ci South Sudan ci kulɛ nööŋ ɛ walɛ. Kɛ ɣöö ɣän ciɛ mɛ cä bɛɛrɛ mɛ nyuɔthɛ jɛ mɛ. Ɣän ta̱a̱ lät. Cärkɛ mëë lät inɛ. Cärkɛ mëë lät gar kɔn in di̱t inɛ. Mëë tekɛ ko̱r. Whether kä Anyanya ni kiɛ mëë cɛ bi ben kä SPLA. Ku rɔɔdu lɛ thiec ji̱n general ɛmɔ. Mëë danɛ wi̱i̱ dɔɔr. Ci lo̱ŋ ni yak ɛ danɛ yak ɛ kɔn ɛ jɛ la. Ɛ walɛ kuëë lar ɣöö ni mëë ci ja̱ŋ cɛ ko̱r cɛ däk liee rɛy Nuääri. Cɛ Nathɛr cɛ bä. Cɛ Wulaŋ County cɛ bä. Cɛ Akoba cɛ bä kä Akoba. Cɛ bä kä Nyirɔl. Cɛ bä kä Maiwut. Cɛ bä kä Pangak. Cɛ bä kä Mayɔm. Cɛ bä kä Panyijiar na. Ji̱n gat Nuäärä mɔ dee mɔ. Mi ŋuɔ̱t guic yɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kuɛ mëë la̱r nɛy ɛ lɛ ŋu? Kä kuëë la̱r nɛy ɣöö kɛ kɔn ti̱ni da̱a̱n di kä Ja̱a̱ŋ ti ca bo̱ ti ciek kɛ kɔn ti̱ni ti cä kuɛn. Nɛmɛ Nathir, nɛmɛ Wulaŋ, nɛmɛ Laŋken, I mean Nyirɔl, nɛmɛ Köpɛ, nɛmɛ Ɛlɔŋ Cuk, nɛmɛ Pangak, nɛmɛ Mayɔm, nɛmɛ Panyijiar. Kɔn ti̱ni Nuääri da̱ŋ bädäk. Ti te riey nhial te bok. Ɛ kɔn ti̱ni da̱a̱n di kä Ja̱a̱ŋ ti ca bo̱ kä ko̱r tämɛ te kä South Sudan kɛɛliw. Bi rɔɔd kulɛ mi thiec nɔ ji̱ Nuäär ɛmɔ. Kä kɔn Nuäär kɔn in tekä tin te rari, especially ci yɛn ɛ diaal kɔn in tekä movement ni. Ti la cɔl rɔɔdu South Sudan nɛmɛnɛ. Ɛn tämɛ ko̱r nyiecni South Sudan wala nyiecni Ja̱ŋ kɛ Nuäär. A jɛn kunɛ la lar wä Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl yɛn gaat kɔn la deyni ti la deyni. Ti la gat ɛ te raan kɛ bɛɛr kɛ riwdun te kɛ bɛɛr mi cɛ ri nɛmɛ. Kɛ ɣöö ɣän Galuk la thiec kɛ cie mëë ci nɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl bi ram mi wee ɛ Galuk tekɛ movement mi form ni. No. Ɣän ta̱a̱ kɛ my own movement. Yes. A jɛn bɛɛr ɛn ɛmɛ ka̱n a gɔ̱r Nuäär ɛ kɛl. Ca gɔ̱r Upper Nile Liberation Front bi nɛ yɛ la̱t. Kua̱c lɛ lar ɣöö ji̱n ji̱ raan cie min ca gɔ̱r kä Bible. A wa kɔn kam ni juɛc mi te thothor mi te wandu raar. Bi kulɛ wä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn tämɛ mɛ bok kɛ Panyijiar ca bok kɛ ɣöö nɛnɛ ikɛ ji̱ South Sudan ti tɛm i̱ jiäm lat kɛ South Sudan bok kɛ ɣöö Nuääri. Ji̱ ram mi kulɛ wä ti kɛ movement du mi go̱o̱ri tɛkɛ South Sudan bi gɛr, ji̱n ɛn dhɔru. Ɛn gua̱n tɛr dhatu kuɛlɛ te thi̱n biɛ kulɛ gɛr South Sudan lɔ̱ŋ te thi̱n. Min te thi̱n kä South Sudan lɔ̱ŋ. Kɔn Nuääri tɛkɛ kum mi go̱o̱r kɔn kɛ Ja̱ŋ. Ɛ kum mi diɛn go̱o̱r kɔn kɛ Ja̱ŋ kɔn Nuääri mɔ. Thilɛ kum mi go̱o̱r kɔn kɛ Ja̱ŋ. Ba ci Ja̱ŋ a decide wä Nuäär, tëë ca kumɛ ca no̱o̱ŋ kɛn. Now a time kɛ wä ba South Sudan ba cam ba ci Nuäär cɛ mi thi̱n. The question is, bi kulɛ accept ji̱ Nuäär? Ci ɣän mëë kanɛ accept mɛ pen wä kä South Sudan cɛ lar wä no. Ko the first time mëë ŋa̱c jɛ wä Ja̱ŋ mɛ bɛ na päl kä duɔ̱ɔ̱r. It was 2006. Cɛ wä kä South Sudan. Jɛn ɛ kunɛ ti campaign kä wä nɛ South Sudan bɛ tekɛ independent kunɛ campaign kä kawai ni. But mëë cä wä nɛn kɛ waŋdä kä Makal nan kɛ 206. Cä ŋa̱c wä South Sudan mëë bɛ tekɛ problem. Cuɔ decide wä cä bi tekɛ South Sudan. Kɛ 2010 kuɔ ŋa̱c jɛ wä go̱o̱l Ga̱a̱c Tut, go̱o̱l wur mi cuali Bo̱o̱th Diɛw wä a kua fulfill ɣän cä wä. Cuɔ campaign kɛ läm a kɔl. Kuɔ ŋa̱c jɛ Ja̱ŋ mɛ ben a päl kä duɔ̱ɔ̱r run. Mëë ca wudun mut kɛ puɔl yɛn Nuääri diaal wä Gat Macar ɛ inɔ i̱ tämɛ ɣän kɛ 2015 bi Salva Kiir bɛ kam kuäär cä wä ɣän ŋuɔ̱n wä bä cuɔ̱ŋ kɛl kɛ läm a kɔl. Kuɔ mɛ lät yɛn ɛmɛ yɛn Nuääri bia wee thi̱n run. Wädɛ mɛ jiɛn ɛ cuɔ̱ŋ ɣä yɛn ɣä kur puluth. A Ja̱ŋ takɛ 5 hour. Ɛ dɔ̱ŋ thil ram mi cä mɛ la̱r jɛ nɛmɛ. Mëë yan kä ɣän jal kɛ poster di̱t di̱t. Ti la nyin Ga̱a̱c Tut ka kä Laŋken ɛ tämɛ. Ba la̱r yɛn nɛy ti kɔn te mi tɛkɛ poster mi bia nɛn mi di̱t mi ca pua̱t kä county kä Nyirɔl kä head office kä Nyirɔl. Nɔmɔ no̱o̱ŋ ɣän mëëdan. Cuɔ̱ŋ ɣä yɛn kɛ yɛ kur puluth. A Ja̱ŋ. Ɛ ji̱n ɛ Galuk. Ci wä raar, ci wä luny jɔwni kä America. Mëë wi̱i̱ study riet ɛ ca la̱r ɛ wur jäŋä kä kur puluth in guanan. Jɛn ɛ te cär ji̱ thɔr ɛ go̱o̱r wä ba kuäär ba governor kä Jɔŋley. Cɛ ŋäc jiɔ wut jiäŋ mi te thi̱n gat mi captain mëë cɛ ben kä cukɛ wä ben kɛnɛ gat mi te diɛn mi colonel. Gua̱a̱ ca ŋäc yɛn thi̱n ci ku ben kɛ thaw wäl gua̱a̱ ba ŋä ku lony. Thaw wäl kɛ wäär. Ca thiec wä ji̱n Gatluak mëë wi̱ni kä America wi̱i̱ state ni gua̱a̱ danɛ ci Ga̱a̱c Tut yɛ li̱w thi̱n. A di jal kɛ posteri nyin Ga̱a̱c Tut. Cɛ jiɔ South Sudan tämɛ kɛn a wei. Ŋa mi lar yɛ wä ca thur ni Ga̱a̱c Tut ca dee naŋ kä Laŋken. Cuɔkɛ naŋ. Cuɔkɛ dhil. Cä wec tiri ŋuäni wä bianɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Thil ram dee lar wä ci nɛy thur ni Ga̱a̱c Tut ci nɛy kɛ dee naŋ kä Laŋken. Ram go̱o̱r wä nä ɣä nä ɣä. Cuɔkɛ naŋ. But cuɔ ɛ jɛn gua̱a̱ cäri cuɔ bi nyɔk confirm wä South Sudan mɛ cɛ bia wec. Ko̱ mi lo̱kɛ ni wä thur ni Ga̱a̱c Tut dee kɛ jal kɛ raan. Posteri di̱t cär kɛ bɛɛr mɛ. Cuɔkɛ naŋ, cuɔkɛ naŋ ni kä Laŋken. Ɛn tämɛ ka thi̱n tämɛ kä Laŋken. Ji̱n dee mɔ mi kualɛ ruac kɛ yɛ walɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn la dee ni. Gaari dhɔr cuali Panyijiar dee bok kɛ bok ni mi jiääk nan walɛ payam ni da̱ŋ, payam ni da̱ŋ di walɛ. Payam ni da̱ŋ dhieec. Ala wä ja̱ŋ kuɛ wi̱dan mut kɛ puɔl bɛ jiɛn kä Nathir bɛ wä kä ŋa̱t ɛn kä Lɔŋ Cuk bɛ wä kä mɛ cuali Wulaŋ i̱ muɔlɛ bɛ wä kä ŋa̱t ɛn kä Pangak, the next day bɛ wä kä Mayom, the next day ɛŋu mi canɛ dui̱r. Kä ji̱n dee mɔ ji̱n gat Nuäärä ŋot i̱ ji̱n dee. Ŋu mi ci kɔn dui̱r kɔn Nuääri. Kä mi wä nɛnɛ canɛ rɔ lo̱k ci naar pälikä kä ci jɛn kunɛ lar wä gari Nuäärä kɛl. Ɣän Gatluak mɛ ka̱pä campaign ni cuɔ̱ŋ kɛ bɛɛr ɛmɛ. A wä ɣän guɛc jɛ wä dhɔr a di̱n yɛ. Ku ɣän cä gat ji̱ cä gat Alɛ Ni̱i̱l. Ti ti ja̱a̱ŋ thi̱n dhatu. Ti tɛ̈ thi̱n ti ca rɔ kulɛ luɔc kɔn ɛ walɛ. Ti ma bani thi̱n ma brun ŋa̱ni kɛn diaal Murle. Ka nyuak cä kɛ buc juɔ ɛ kɔn go̱o̱r kɔn Alɛ Ni̱i̱l kä ɣän nɛn ɛ tämɛ. Cuarɛ ni känɛ ala wä ca̱ŋ ala kä position mi ɛ ɣän can. Tɛkɛ can mi dee na jiön ɛn ɛ ɣän. I̱ go̱o̱rä wä bä kɔn jaak gɔaa. Kä cia kɔn jakä can yɛn garɛ kɔn la general. Cia dhɔn Nuäärä kɛɛliw cia jakä can. Ti kɛ guɔ̱r kä jiec. A ji̱n politician, a ji̱n wazir. Ci mɛ kuay nɛn ruac cäŋ ɛ Wuoth Mac. Kuɛlɛ bɛl ni kɔ. Kɔn a Gatluakni. Wuoth Mac for his whole life. Tëëdɛ kɛɛliw. Lɛlɛ jɛ against Nuäär. Ni jɛn bä ni a wä dee kuany la kuäär Nuäärä kä Jubɛ ciɛ buar. Ni mëë tɛk kä ma ban mäni ma cɛ wä thilɛ ruɔ̱n kɛɛl mi cɛ meri ni a Wulaŋ yɛ ŋäc. Kuay a päl rɛy Nuäärä mi dee diɛn. Ciɛ buar. Wä dee kuany la kuäär Nuäärä kä Jubɛ. Ciɛ wä kuäär Nuäärä mi kulɛ represent ni ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Share jɛ message mɛ ko ɣän go̱o̱rɛ jɛ kɛn politician ni kɔn tɔ ba liŋ kɛn. Ko dhɔn Nuäärä mɛ ciɛ nuŋ dumi ŋäc kɛn ay dumi ŋäc kɛn ɛ wä mɛ tɛr kɛn ɛ. Ɛ bɛɛr South Sudan nan a lath kɛ jɛ thok lɔaacdiɛn kɛ wä no̱o̱ŋ kɛn ciɛ bɛɛr mɛ run ɛ kɛl. Ma ɣän kɔn ɛ whoever ma biɛ lath thok lɔaacdɛ run bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ Al Nil nan. Kä ca gaat Nuääri a betray. Ko ŋa̱ckɛ luɔtdɛ ɣöö mëë ka̱m kɛ bɛɛr mi raar ɣöö luɔtdɛ ilɛ ŋu. Kɛn gaat Nuääri te kul tekä Jubɛ ɛn tämɛ te jakä na cie Panyijiar tämɛ mɛ kua bööni wäärun. Ni pan nɛ jɛ. Kula gat Nuäärä di kulɛ mi nyuur ku rɔɔdu lɛ mi car la tɔ̱ a tämɛ la wa bɛl Riek Machar. Mɛ bokɛ jɛ ɛn tämɛ dhɔr mɔ Riek Machar ca yiɛn inɛ. Mɛ kuala jiö yɛ yɛn Nuääri. Riek Machar ɛn tɛk kä sijin tämɛ kɛ so long. Ɛn ɔ lɛ a Panyijiar lɛ bo̱o̱n tämɛ lɛ la duŋ Riek Machar. Ɛn kua Panyijiar kua bo̱o̱n tämɛ kɛ wen ɛn ɛ gal i̱ dhɔ Nuääri. Kuɔ ɛ project kä ja̱a̱ŋ. A jɛn ɔn tämɛ cia nɛn kä tɛɛrɛ tämɛ ca propose ɣöö ɛn area duŋ ɛn Pangak ɛnan ba naŋ ɛ kɛn tämɛ ni ɣä päm. Ala ɣöö ɛn tämɛ ci ja̱a̱ŋ rɔm ci tɛɛr rɔ̱diɛn man ni thi̱n. A wä dhɔn Nuɛrä ba naŋ ala wä dhɔn Nuɛrä tämɛ ba da̱a̱k between Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Tɛɛt. Kɛ kui̱dun yɛn general Nuɛri. Nɔmɔ derɛ a tek. A derɛ a tek nɔmɔ. But Nuɛr ɛ kɛl. Nuɛr ɛ kɛl. Ciɛ ɣän cä thiec ni mëë yɛn gari. Yɛn pastor Nuɛri. Yɛn di Nuɛri. Kɔn mi canɛ bi carɛ canɛ bi la lɔc gan ɣöö Nuɛr ɛ kɛl. Dhɔran bɛ da̱k ɛ la baŋ. Ko ca däk gar kɔn in di̱t. A ta̱yɛ däk dɛ bä. Ku la wä a yɛ society la tɛk kɛ puɔ̱ny, especially ciɛ ko̱r mi la no̱ŋ na kɛl gari. Cäŋ cia dhɔran däk ni ciɛ yɛn pastor cia rɛ ma däk dɛ kɔn tämɛ kä South Sudan. A yɛ dhɔr Nuɛrä tɛk kɛ pastor tɛk kɛ moderator da̱ŋ rɛw. Ku gak kɛ kam ni kiɛn. General i̱ te ram kɛ movement dɛ. But bɛ kulɛ mäni nɛy. Result ɛ jɛ nɛn ɛn tämɛ. Ci Ja̱ŋ cɛ rɔɔdɛ jɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan. Ci general i̱ diaal ci ka nɛy ti jäl kɛn kɛ pa̱a̱tkiɛn kä Jubɛ. Cuarkɛ ni ka̱n bi rɔɔd kɔn i̱ guɔ̱ŋ nhiam jäŋä. Politician i̱ Nuɛri diaal jɛn cia nɛn kɛn a Lo̱l Gatkuɔth ni a cɛ jɔk Lo̱l Gatkuɔth ila cuŋ a pi̱c. Cär ni kɛ ŋädɛ. Tämɛ jɛn ɔn ŋuaŋ jɛ jɔk a yɛ to̱l. Riek Ga̱a̱c ko̱mɛ dan mëë la nɛn ɛ Sudan tɛt ini. Ciɛ dɔŋ mi nan. Ɛŋu dee wä to̱l to̱l ni jiö Nuɛri mɔ ti la politician ni mɔ kä cɛ jiö ja̱a̱ni kɛnɛ jurä kɔ̱kiɛn a cɛ kɛ to̱l. A jɛn ja̱l a luluut kam ni ciëëni kam ni ɣän liɛp kɛn la liɛp ni thaap bä däk kɛn. Ɛŋa ba cɔl ala, ɛŋa ba cɔl ala wazir, ɛŋa ba nɔmɔ dee la tëk. Ɛŋa ba woc Salva Kiir, ɛŋa ba woc, ɛŋa ba la̱th thi̱n ɔ nɔmɔ dee la tëk ɛ jɛn ɛ wee kɔn dɔɔr kɔn Nuɛri. Ti South Sudan larɛ ni kɔn ɛ ɣöö ni kä buɔth dieu. A ɣöö South Sudan ɛmɛ. South Sudan ɛmɛ run ba wee larɛ buɔth dieu larɛ ja̱ŋni. Mi dee yɛn kulɛ bi ja̱l kɛ jɛ lulut kam ni ciëëni ŋɔaŋ bɛ jiökun bɛ kɛ töl kɛ jɛ lɛŋu. Ci wä cia dhɔrun kɔak. Ba Nuäär ɛ kɛl. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ cia liŋ ɣöö ɛn message kä ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛn tɛmɛ bä la̱r yɛ. Gat yɛn a wa tɛk kɛl mi tek kɔn kɔn Nuääri. La wa ŋak mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ la̱t a lar ɛ jɛn, a lät ɛ jɛn, ɛ bɛ succeed ɛ jɛn mi wee pel run banɛ bɛl. Kä ni ciaŋ majority 90% of Nuääri. Cikɛ wä luaak Kuɔth Garamer ni Jesus. A ca gɔ̱r thi̱n tet kɛl cɛ rɔ dee pat. Gatluak ɛ walɛ mi cɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. A wa lätdɛ jɛn ni jɛn kärɔadɛ. Kɛnɛ ɣöö ben ram ɛ kɛl ɛ jäl kɛ kɛɛl ɔ. Ɛn nɔmɔ tɔ̱tdɛ ca nɛn ci dee jiääk jɛn bi na cu wä pɔk kɛ thi̱n. Run wä Gatluak wä pel ba yo̱ dɔl ɣöö i̱ Gatluak pel mëëdan. I̱ kɛn nɔmɔ i̱ dee ram i̱ gɔaa lo̱ŋni kä ji̱n ti nyuurä kin na luäk kɛ lo̱o̱dɛ. Ɛ jɛn i̱ pel kɛ kɔn kɔn Nuääri. Kuɔ̱mi ci ram kɛl ben kɛ duɔ̱ɔ̱r ni kä buɔ̱ɔ̱th dieu mɛ cɛ lar bi na South Sudan ba käm raar ci Nuääri diaal a yo̱ guic. Okay, a mɛr guic yɛn. Bi ŋa ben kɛ duɔ̱ɔ̱r ba guic. Okay, a mɛr guic yɛn bɛ la̱t i̱di. Lakin gar wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn i̱ cia nɛn kä Bible. A wa tet kɛl cɛ rɔɔdɛ dee pat. But a wa tet da̱ŋ rɛw ba rɔ pat. Te mɛ Nuäär ɛ kɛl. Cɛ unity cɛ nööŋ kä community dan. Ci yɛn general i̱ cɛ gɔaa bä ɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun ɛn tämɛ mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun liŋ yɛnɛ. Ɛ cɛ gɔaa ɛn tämɛ ɛ ɣöö cɛ wä lɔcdun ɛ ɣöö bi Nuäär bi ɛ pär mi nä baŋ ɛ ɣöö ciɛ mi gɔaa. Ɛ kɛl mi dee yɛ la̱t tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Yɛn general i̱ Nuäär ɛ kɔn ɛ cia liŋ. Ɛ cäŋ ka̱n ni liŋ bä kɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ go̱rkɛ ni position ni kä Jubɛ, that's okay. One by one. But mi kuël ɛ go̱r ɛ ɣöö yɛn ɣän go̱r ɛ luäk kä yɛ. I have no problem kɛ coordination. I have no problem ɣöö bä message dä bä naŋ wini. Kä ciɛ ku duŋ a Upper Nile. Kuäärun mi wiak wä community dan wä ben kɛl ɛ cä ŋa̱c ɣöö nɛ ciɛ Nuäär bi Nuäär lɛ nä ɣän bä loc kä movement dä. Mɛ tekɛ bɛɛr ɛmɛ. But now ci min ca lar ɣöö ɛ Bible i̱ kɔn i̱ ka̱m ni juay mi te waandu raar. Dhɔn Nuäärä mi ken ɛ ben kɛɛl ɣän Gatluak bä rɛ cuŋ kɛ movement bä wä lɛl ŋu. Kuɔn tämɛ ni ɛ jiɛɛn ɛn tämɛ mi cɛ wä wakɛ gua̱a̱ bä wä thi̱n ɔ ciɛ tämɛ ɣän ta̱a̱ jäl. Ɛ dɔ̱ŋ la nɛn yɛn ɛn tämɛ ta̱a̱ jäl ta̱a̱ tɛ gua̱a̱th ɛ wa̱a̱ thi̱n. Ɛ cäŋ ciek ɛ ciɛɛr kɛ yɛ. Cäŋ ɛ dan mëë cä yɛ thiec garɛ ni ta̱a̱ kɛ puɔr jäŋni te la̱tdä. Ɛn ta̱a̱ lätdiɛn. Dɔ̱ŋ cä ya la̱r yɛ wiaa wini. Ɣän ɛ wä wini ni. But kä ni ɛ ɣöö dee Nuäär dee ti ja̱l kɛɛl. Yɛn nɛy ti diaal kɔn ci Kuoth yɛ kulɛ nööŋ raar kä America, kä Australia, kä Egypt, kä Europe. Wuni ɛ Kuoth nööŋ yɛ raar. Ku bia dhɔn Nuäärä bia kän run. But ciɛ wä biɛ la̱t ji̱n kärɔadu. Ɛ wee ji̱n yɛn ɛ ɣän mi carä kulɛ mat. Ɛ carä mat. Banɛ Nuääri banɛ ka̱m raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Mi tɛkɛ word mi ci Kuoth ɛ ruɔ̱ny thokdan mi cualɛ wee Nuääri kɛl. Bi Nuäär dhil ja̱l kɛl. A cäŋ ca yɛ lät kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan go̱o̱r lɔcdun ni jɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö kɔn Nuääri kɛ kɔn nɛy ti 4 million. Gaar canɛ kɛl dee mɛ mat i̱ jɛn ba kɔlɛ jɔli kɛ lät kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r lɔcdu jɛ i̱ jɛn bi rɔ kulɛ mat thi̱n. Gaar world doesn't work that way. Mi dee gɔaa kɛ community manɛ rɔɔdu thi̱n. A leadership de biɛ wä ji̱. Ko program mi ca create bɛ leaders bɛ go produce. Cien tämɛ leaders ti kɔn ca produce ɛ Nuäär ɛ kɛl. Nɛy te cikɛ duut raar tämɛ wä bikɛ a leader. Ko ŋi̱i̱kɛ kɛ kɛ leadership, ŋi̱i̱kɛ kɛ kɛ wä biaŋu lɛl, ŋi̱i̱kɛ kɛ kɛ wä run, ŋi̱i̱kɛ kɛ wä tekɛ leŋu. Nuääri ti kɔn ci bi raar ɛn tämɛ mi nhɔakä lo̱ŋ te rɛydiɛn kɛ nyi̱r kɔn ti gɔw. Kä Nuäärɛ kɛ leadership. Ko ŋi̱i̱kɛ kɛ wä dhɔran ɛ kɛl. Tëëdan ɛ kɛl. Min kunɛ ilɛ lar wä Nuäär kä ŋuan ɛmɛ cɛ dhɔran cɛ bi destroy gaari. La guiy Bentiu ni Bentiu, Bentiu. La guiy Lɔa ni Lɔa, Lɔa. I̱ Gawär, i̱ Gawär. I̱ Gaja, i̱ Gaja. Ala wä la guiy yɛ cärɛ mi. Thil mi rom yɛ. Inɛ mɛ Gajiok. Inɛ mɛ Gaguaŋ. Inɛ mɛ Dua. Inɛ mɛ ɛ Bol. Okay, ɛ Bol idi ciɛ Nuäär. Ɣän ɛ wee cual ɣä Galuk. Cual kɛ dämaari Biɛl. Cual kɛ dämaari Pajɔw der la ɛ nɔmɔ. Ani ciɛ duer. A walɛ canɛ rɔ̱dan dee mi ŋi̱i̱c, canɛ gaat dee mi ŋi̱i̱c wä in Nuääri jiɛt ŋuan. Nɔmɔ jɛn ci dhɔran destroy in tämɛ gɛrɛ. A jɛn a walɛ mɛ ti ruac thokdan ɛn pany jiäär puɔ̱nydɛ. A jɛn kulɛ tekɛ jɛ ko̱r in tämɛ. Kɛ kumɛ mi la mi ci rɔɔd manɛ kɛ Uganda. A riey mɔ wä bo̱k in tämɛ kä pany jiäär pan mäni mi but kɛ bo̱k thi̱n a walɛ. A riey Uganda. A cɛ lɛ la riey ja̱a̱n bä. Min dee päli ji̱ pany jiäär ko̱r. A ji̱ Bentiu diaal kɔn a leŋu ma jɛn wä canɛ rɔɔdan jiö kɔn ci kɔn ji̱ cieŋ a kɛɛl. Ken kɔn ɛ. Ca nɛ kɔn ŋi̱i̱c wä Nuäär ciɛ kɛɛl. Nuäär ɛ ŋuan. Pä ɣän ti ri̱i̱k kɛ kɛn kɔn go̱o̱r wä bä ciɛɛr kɛ yɛ walɛ ɣän i̱ yɛn. Gaar Nuäär ɛ kɛɛl. Kä yɛn di̱t community ni kä pastor la cual yɛn i̱ ciaŋ tämɛ. Mëë danɛ tuɔɔk kä Nathɛr cä li̱w kɛ ciöt na wuni. Wuni. Gaar cuɔn ji̱ päl Nathɛr päl ko̱r kɛn kärɔɔdiɛn. Te lɔw ni nyuur ni wanɛ mɛ. Te Gaajaak nyuur ni wanɛ mɛ. Kua ji̱ Nathɛr lɛ dee. Kua kɛ lɛ näk kɛn kärɔɔdiɛn gaar nɔmɔ gaar cɛ gɔaa. Mëë cɛ lɛ wä dhɔr cual i̱ Pan Gak. Te ji̱ Yöt tekɛ ni nyuur ni wanɛ mɔ. Te ji̱ Nyirɔl tekɛ ni nyuur ni wanɛ mɔ. Te ji̱ Wuror tekɛ ni nyuur ni. Kɛ ɣän cɛ bi lar lɔ. Kuan wä kä kɔn ti̱n kɔn da̱ŋ wäl bäkɛl. Kuɛ la tekɛndiɛn nɔmɔ gaarɛ. Mëë dan cuɔ yɛ cɔl kɛ yɛn Nuääri kɔn te raar. Wuni. Manɛ rɔ̱dan. Yɛn ji̱ US diaal wiaa kä one channel. Yɛn ji̱ Australia diaal wiaa kä one channel. Yɛn ji̱ Canada wiaa kä one channel. Ba cuɔrɛ lo̱. Bi nɛ rɛw rɛw form la group. Jɛn ɛ guam jakä yio̱w thi̱n. Wuni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la kɔn a rɔ organize. Cä la̱r yɛ cieŋ i̱ ni dee in di̱i̱t la thieŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi ca ŋa̱c ɣöö tekɛ kɛ ko̱r. Mi la cual cien tämɛ tuam. Yɛn nɛy ti kɔn tekɛ United States. Mi kuɛ news US mi kuɛ a follow. Mëë cɛ ŋa̱c ɣöö bikɛ te ko̱r kɛnɛ ji̱ Iran. Ɛlɛŋu la lɛl ɛŋu la wɛɛk kä war room. Mi cual i̱ situation room. Kɛ few general. Ɛ jɛn gua̱a̱th ba kulɛ wä design thi̱n. Kar kɔn Nuääri di la wi̱i̱ i̱ bä jɔl i̱ kɛ lär ɛ ɣän. Ɣän Nuääri mɛ te ni nyuur ni kä United States, te ni kä Europe, te ni kä Australia, i̱ mi ka̱n kɔn lar nɛ kiɛk. Ɛn ɛmɔ i̱ ga̱r nɛmɔ ca la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r ga̱r. Go̱o̱r kɔn wä banɛ rɔ̱dan ŋi̱i̱c kɛ trust. Mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi lɛl kɛ jɛ Galuk kä guɛy kɛ jɛ wä kuɛ function amäth wanɛ thi̱n. Mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi la̱t kɛ biɛl. Kä kua guiy wä nɔmɔ derɛ na terun ma lanɛ jɛ. Tämɛ Nuäärɛ kɛl. Cɛ rɔ luäŋ kɛ organize tämɛ. A cäŋ min tɛɛkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä. Lɛkɛ lɛ campaign ɛlɔ̱ŋ bikɛ ben kä Nuäärɛ kɛl kɛ ɣöö ba dämɛ kanɛ min kɔn Nuääri. Thaban mi la lar kɛ Nuääri mi nɛn Nuääri dɔl toki dɔl ni lia̱a̱dɛ bär gula thuɔɔk piny. Tɛ nɛy ti ŋuan bi la bi ral lɛ ben kä Nuäärɛ kɛl. Ni kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö lɛ ŋut te thi̱n ɔ. Mi cɛ ŋa̱c ɣöö mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bɛ wuɔr yu däk lier ni wanɔ. But ɛn ɛmɔ ɣän i̱ kɔn Nuäärɛ kɛl gaari. Ja̱ŋ ma bo̱o̱k kä dhɔran walɛ kä Panyijiarɛ. Cärɛ ni ɛ kɛ nɛy cɛ la̱t kä Nathir kɛ ɣöö puɔr jɛ. Bɛ kɔn jiö ɛ yɛ lɔk ta̱y nyuurä. Nɛmɛ thilɛ mi tey thilɛ yɛ thi̱n cäŋ ëë cɛ ji̱ Panyijiar jiö. No, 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 no. Nɛmɛ cia te thi̱n nɛmɛ duunda kɛ Bul ɛ duunda kɛ Mayɔm. Now cɛ lɛ wä kä Panyijiar cɛ Mayɔm jiö. No, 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 no. Ji̱n ci te thi̱n nɛmɛ duunda kɛ ji̱ Panyijiar. Cɛ wä kä Pangak cäŋ ëë cɛ ji̱ Yot cɛ kɛ wä jiö. No, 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 no. Yɛn ji̱ Yot yɛn cia te thi̱n nɛmɛ ɛ duunda kɛ ji̱ Pangak. Really? Nɔmɔ dee ra thuɔɔk puc mi dee kɔn guiy ɣöö a jɛn ta̱a̱ nan dee te kɔn kɔn Nuääri gaari. Ba dee muɔɔr anak ba jiö no, no, no. Cär mi wa i̱ tɛkɛ lɛt mi ciɛ kɔn lar ni. I̱ yɛn ji̱ Ker in Bäär cia te thi̱n. Nɛmɛ ɛ duundä. Ɛ ɣän i̱ took jakä Ker in Bäär in duɔ̱ɔ̱r. Yɛn ji̱ Ker in te däär cia te thi̱n. Nɛmɛ ɛ duundä kɔn ji̱ Ker in Bäär. Mëë cɛ cop kä Ker in te däär, cɛ ji̱ Ker tɔt jiö. No, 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 no. Nɛmɛ cia te thi̱n. Nɛmɛ ɛ duundä kɔn ji̱ Ker tɔt. Amäni yɛn nɛy diaal thuk mi̱eth. Nɛmɛ jɛn lɛl ja̱ŋ ɛn tämɛ. Walɛ bɛ tekɛ Nathir bɛ yɛn ni yɛn ka guaŋ cia te thi̱n. Nɛmɛ duundä kɔn ji̱ Nathir, yɛn ji̱ Wulaŋ cia te thi̱n. Yɛn ji̱ Maiwut cia te thi̱n. Ɛn tämɛ yɛn ji̱ Pangak. Ta̱a̱ ko̱r kɛ yɛ. Gar nɔmɔ. Kä banɛ accept kɔn Nuääri. A ba accept ɛ politician kɔn. Ci mi kuay nɛn ɛ nath kɔŋ cuɔr a lɛni. Mi ci ku ben kɛ nath gat wec jɔani. Na nhial ba tuaŋni. Ɛ nɛy ti kɔn dee kulɛ pay ni kɛn kɛ ja̱ŋ kä Jubɛ. Ca cu wee kɔn. Ko cakɛ ŋäc kɛ ti thil luɔt. Na Riek Gai ni tämɛ dee go̱o̱r ɣöö dee ra president kä South Sudan. Tämɛ kual yuni jälɛ guɔ̱ŋ guɔ̱ŋ. Bɛ ben kä ŋädɛ. Bɛ ben Bor, bɛ loc kä Jubɛ, bɛ ben, ko jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mi go̱o̱r kɛ jɛ nɔ. Ko ca gaŋ, ca gel nhiam wut mi der kula president kä South Sudan. Imagine tämɛ Riek Gai mi rɛ cuŋ kä South Sudan. Ɛŋu dee pen kuäär kä South Sudan? Cäŋ cɛ wee go̱o̱r ni ɛ kuäär kɛ ko̱r. Ɛn dee lɔ cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ, ɛn dee Nuäri diaal cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Ko̱r Riek Gai ni ɛ ŋuänɛ. But tämɛ ca wee kɔn jäl yɛn ɛ guɔ̱ŋ guɔ̱ŋ ni bɛ ri̱ŋ Bor, bɛ ri̱ŋ kä ŋa̱t ɛ. Ala wä bɛ ben bɛ wä duɔl kɛ kua̱r ja̱a̱n Buɔɔr, bɛ ri̱ŋ kä Jubɛ, bɛ wä duɔl kɛ Salva Kiir ja̱a̱ŋ, bɛ luny kä Bor, bɛ wä duɔl kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ kä wa i̱ Nuäär. Ɛ Nuäär ŋukä. Tämɛ ca kulɛ wä ŋa gua kä kuɔ jɛ ram mi guɛc kɛ dɔ̱ŋ dee ra jɛ ram mi guɛc kɛ kä gar lɔ kä, for example. Tɛkɛ potential wä dee la leader, dee la kuäär kä South Sudan, ŋu dee pen lenyɛ Salva Kiir 100 time. Jɛ nɔn ja̱a̱n rɔɔdɛ yuɔ̱ɔ̱k kɛ ni kɛ state. The same thing, General mi duŋ di̱i̱t mi jiɛ kɔaŋ cuɔr alɛ dee bi yuɔr yɛ kä state. Kualɛ use ɛ general tëë kɔn ɛ kulɛ peace kɔrɛ. Ala ja̱a̱ŋ. Ca kulɛ bi yuɔr kä state nhial ba tuäni. Tämɛ cɛ dee la̱t ni ɣöö dee ko la cɛn la liɛŋ yɛ cualɛ lawyer wala whatever. Mi ni thuɔɔk puc. Tämɛ ni dee lɛli military justice kä South Sudan. Tämɛ ya bi yuɔr yɛ ni ɣöö kɔn ti. Kɔn Nuääri te kɔn kɛ ca̱r puc. Gatkuac Juaŋ ɣän cä kɔn campaign jɛ ni kɛ 2008 ɛ cä Facebook cä create kɛ kui̱dɛ. Mëë tuɔɔk jɛ kɛnɛ kɛ Gatwec Juaŋ kɛ Gatwec Duel kɛ Maboth Dhɔl. Ni kɛ 2008 ɛ jɛn ɛ tuɔɔk campaign kä ɣöö cä ŋa̱c ɣöö Nuääri kɛ ca lät ɛ jiäk. Gua̱a̱th bäär mɛ kɛɛliw ya yiäär ja̱ŋ ya yuɔth thɔ̱ŋ. Now jɛn ɛ ben ɛ commissioner kä ŋa̱t ɛn. Kä Wulaŋ amäni gat kɛ kua support. Really? Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣän ni yɛn gaat Nuäär kɔn ɛ wot wi̱cdun kɛ tëk ɛ mäth ɛ kɛn wi̱cdun li̱w. Ciɛ mɛ te na kɔaŋ cuar a lɛɛni mɔ, ciɛ mɛ te na riek ga̱a̱cni ko̱kni mɔ, ciɛ mɛ te gɛɛru. Cuarɛ cär kɛ ɣöö a wa cäŋ ɛ danɛ näk kɛ Jesus. I̱ wa cɛ wee yɛn män Jerusalem. Ɣän yɛn cuarɛ wiee kɛ kui̱dä. Wiee kɛ kui̱ gankun. Ji̱n wun Nuäärä, ji̱n cieŋ Nuäärä mɛ te raarä. Mi wi̱i̱ gui̱ni ɣöö a gɛ luki tɛm mi lo̱o̱kä jɛ. Ci nɛ dee mɛ ja̱l kɛɛl ŋuäni wä bä rɔɔdɔ moc kɛ group dä. Ji̱n ciek ɛmɔ, ji̱n wun ɛmɔ, ɣä, i̱ ŋa̱k tɛ. Okay. Cɛ lɛl ɛ jiäk. Ban min lɛl in tämɛ ci lät against Galuk. Lät yɛ against gaatku kɛnɛ gaat Galuk. Komi ci tikdu cɛ te mi̱em di bo̱o̱r cɛ riɛ. Okay, yɛn nyi di yɔɔ thil yɛ tikä. Mi ci wi̱du tekɛ kɛl mi bo̱o̱r. Ŋäcni ɛ wä time dan nam. Now our numbers, I mean, our days are numbering. Ko ɛn ran bi li̱w run. Ba riɛm mɛ bä nyiɛ ŋa, bä nyiɛ gaatku kɛnɛ gaatkä. Ɣän ji̱n mi ti kɛ movement, mi ti kɛ your own interest, mi ciek kɛ Galuk mi tekɛ interest ɛmɛ, mi cual a Upper Nile. For now, tuawnɛ kɛ. A kam ni Nuäri raar ri kɛnɛ mɛ. A sɛ gaat Nuäri. Mɛ banɛ kɛ kam raar ɔ, run bi wä loc kä nyinku. Simple as that. Ɣän nɛmɛ cä tɔ̱w. Ɛ nɛmɛ mi cä wee la̱t ni ɛ dee la̱t ciën tämɛ ɣän jalɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. But ɣän ta̱a̱ buar. Mi cä wee wa̱a̱ ruac kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ba ŋäc ji̱n ŋa̱c cual i̱di cual ɛ Galuk. Weni South Sudan. Ɛ ji̱n Dinka bä wen ɣöö ba cany kɛ ta̱a̱ nan te Nuääri. Ciɛ yɛn nɛy ti kɔn la wee i̱ kɔn i̱ pek nɛy kɛ ɣöö dee nar i̱ go̱r friend. Yɛn ɛ mëë lar kɛ Ŋundɛ ŋä gaat nar i̱ bɛc ni mɛ ŋäc ram kɛɛlɛ tɛn ɛmɛ tɛth thi̱n. Kɔn nɛy ti jäl ɛ mäth nɛn tämɛ. Ɛ buar ɛn ɛ te dhɔran ɛ. Komi ken kɔn ben raar rɛy ri kɛn ɛmɛ kanɛ kɔn ŋa̱c ɣöö kɔn Nuääri kɛ ɣöö kuël imagine. Ɛ ji̱ nyuɔth ɛ one example. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛl. Ji̱n mi ci wee wi̱i̱ kä United States, mi ci wee wi̱i̱ wi̱ni. Let's say wee ci gaat Nuääri da̱a̱n dhieec, cikɛ wee ji̱ ram ɔ ja̱lɛ, ji̱ ram ɔ ja̱lɛ i̱ wurɛ mi dhɔŋä. Ram ɔ wiaa thi̱n yɛn gaat Nuääri da̱a̱n dhieec ca yɛ dee cany. Ku bɛ yɛ wä jiɛl lät yɛn ni ɛ kɛl ɔ. Kä bia kɛ tɛm mi go̱o̱r yɛn ɛ kä jɛ. Ma bɛ cany din. Bɛ ŋa̱c mi jäl kɛ yɛ thilɛ mi guic a jal kɛ yɛ dhaatu. Go̱o̱r yɛn wä bä moc example. Ba rɔl nyaŋ mɛ cɛ jiɛn. Mɛ ci dunɛ mɛ danɛ yɛ tuɔɔk kä Mayom. Mɛ ya nuŋ i̱ United States. Cɛ bä ɣɛn i̱ di̱ni. Cia rɔ thiec wä ŋu bɛ ku ram mi ca nuŋ ɛ US cɛ nuŋ ni kärɔɔdɛ. Ma dee bi pen wä bɛ succeed ɔ ŋu. Cia rɔ thiec yɛn Nuääri. America cieŋ nɛy thi̱n ɛn ta̱a̱ 20 year kä America, more than 20 year now. I've been active. Thilɛ MP dhɔra kä Canada mi kui̱. No, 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 no. You are a liar. Thilɛ MP mi kui̱. Thilɛ minister mi kui̱. Mi ci wee nɛn ɛ warɛgak, mi ci wee ka̱m ji̱ warɛgak ni kɔn in ɛn ku communication kɛ prime minister duŋ Canada. You will be surprised. Okay. Mi nɛni warɛgak kä nan la ca gɔ̱a̱rä prime minister yɛ pim ni tetdɛ. Cu lar we don't know mi lɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ exactly mi lɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ ŋäcnɛ 100%. Mi tɛkɛ 110 ŋäcnɛ 110. But ti nɛy buar kɔn gaat Nuääri. Komi ci wee wi̱i̱ wä ba wä thiec ji̱n ŋä. The first thing. Ko South Sudan ŋa̱ckɛ jɛ wä cieŋɛ, I mean Africa ŋa̱ckɛ jɛ wä cieŋɛ tribe by tribe. But Nuäär kɛl. A ɣän yɛn general ni, yɛn gaat Nuääri. Yes, ɣän tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ɛn tɛm. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö one by one, ri̱wdun jɛn a wee mi kuëë liŋnä. A ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ŋa̱c jɛ tɛn ɛ ti te raar tin kua kɔl ɛ cuɔt bä. Ciɛ ɣän yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔn la yɔt. Ɛ Galuk tɛnɛ liɛŋä nyinkun ɛ. Liɛŋä kɛ lɔ̱ŋ. Liɛŋä kɛ lɔ̱ŋ. Na ci wä lar Galuk tɛdi, Galuk tɛdi. Liɛŋä kɛ ni ciaŋ. Liɛŋä kɛ every day. Mɛ la lar yɛ ɛn tämɛ, I have no problem. Kɛ ɣöö ɣän bä duɔ̱ɔ̱r bä liŋ. No, forget about this. But kualɛ gui̱ni wee ji̱n, instead wee bi kulɛ campaign ni ji̱n, mɛ lat kɛ Galuk ɛ jiäk ɛ nɛmɛ tɛnɛ. Ɛ ɣän ji̱n. Mɛni duundu ma lɛli mɔ kɛnɛ duunä mɛnɛ bɛ nyuurin. Ban ŋä mat kɛɛl, ban cie mani kɔn wä luäk kɛɛl. Ala mi ti kɛ bɛɛr mi cärkɛ nɛmɛ la movement mɛni yɛ tɔw mäthin. Kuanɛ community dan kuanɛ kam raar ri kɛnɛ mɛ. Mi lotdi ni jɛ wä bi Nuääri bikɛ luäk piny. Challenge mɔ cɛ challenge kɛ jɛ ni mi. Especially yɛn gar kɔn yɛn ni ta̱yɛ kɛ movement ni kɛ yɛn gar kɔn yɛn ni ta̱yɛ kɛ community based organization ni iti luäk kɛ Nuääri. Cɛ challenge. Komi wiaa wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Unless kui̱ mi lät rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wee kɔn Nuääri te kɔn kɛ buar. Mɛ lat jɛ mi ɛ Canada, for example. Ɛ jɛn ɛ pilot. Dee nyuɔ̱k warɛga a ɣɔr prime minister kɛ kui̱ South Sudan mi kuɛ ŋa address i̱ tɛm nɛnɛ tɛnɛ tɛnɛ tɛnɛ. Minister of Foreign Affairs kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ lät kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci wen nɛn i̱ warɛga kɛ nan cɛ gɔ̱a̱rä dee riɛ nɛn cɛ lar nɛ cɛ lar nɛ. Ko I've been communicating with them. Amäni government wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. Ani yɛn Nuääri, ciɛ di̱t Nuääri ruac nan kualɛ lar yɛ walɛ. Wuni luanɛ rɔɔdan. Nuäär ɛ kɛɛl tɛm mi tɔt mi gɔaa mi cɛ nyuɔ̱ɔ̱k kɔn. A ɣöö Nuäär a jäl kɛɛl. Ca liŋ ɛ ca bam ni kɔn. Tɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ tämɛ ɣöö luakä na kɛn. Nyiŋ di tiɛni. But gari ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci tet kɛɛl cɛ rɔɔdɛ a patdɛ. Nuäär ɛ kɛɛl cɛ society dan cɛ luäk amäth. Ɛ ɣän i̱ ji̱n, a cäŋ ciɛ bi lar ɛ ɣöö bi rɔɔdu ma thi̱n ala ji̱n. Luäk nɛy kɛ other mean. Luäk nɛy kɛ other mean. Kɛ ɣöö pa̱ny ji̱ jɛr mi bok jɛ ni ɛ cäŋ i̱, a ji̱ lar mi ɛ ɣɔnɛ. Kööbɛ kɛnɛ lɛr mɔ cɛ kään ɛ a ci kum rɔɔdɛ bɛ gua̱a̱th thi̱n ɔ. You don't know ɣöö campaign ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ko ca lual aŋa̱c ɣöö mi wee tuɔɔk inɛ min bi tuɔɔk bɛ dhäp jɛnɛn. Ciɛ ɣöö ci bi ben kä kööbɛ kä ciɛ ɣöö ci bi ben kä lɛr. Rɛw mi tɛkɛ kɔn tin da̱a̱ rɛw kä South Sudan a lar yɛ gɔaa. Ti görkɛ lo̱ŋ ɛ jiäŋ ɛ kööbɛ kɛn ala tin ci duɔth. Ɛ kööbɛ kɛnɛ lɛr. Ciɛ wä cɛ bi ben thi̱n. Bɛ ben thi̱n. Kööbɛ kɛnɛ lɛr, I mean, kɛnɛ, yes, kɛnɛ lɛr puc. Go̱o̱r ja̱ŋ kɛ go̱o̱r jiääk la wa cɛ ri mëë dan ɛ la lar ɛ ri go̱o̱r yur in truk. Ban mi wä Nuɔr wä cuɔ̱ŋ kɛɛl cɛ bi cop gua̱n da̱rɛ wä ti. Ciɛ yɛn general Nuɔri. Gari ɛn tämɛ kä gaat mëë cakɛ joc kä Nathir ci ri̱w di̱n wä kä kööbɛ. Mëë cakɛ joc ɛn tämɛ kä Pan ba gak ci tha̱a̱ŋkiɛn ci wä kui̱ yiër a puc kä lɛr kä ci tha̱a̱ŋkiɛn dɔ̱ŋ cikɛ ben kui̱ wee kä Nyirɔl walɛ kui̱ wee kä Yio̱dä. Ɛ tämɛ mi bia lɛn lät ɛ bum kä wee ja̱ŋ Bia rɔ̱du lɛn mat kɛnɛ ja̱ŋ kɛ tɛ̈t ba kɛ la ŋu nyɔk juɔc raar. Ɛn ɛmɔ bi raar rɔ kulɛ thiec kuɛ run gaatku kuɛ ji̱n ɛ. Let's say wä ji̱n ti run 50 ɛ tɛmɛ. Mi ji̱n dec. Mi general nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ku jal kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋäcni riɛw mɛn tɛmɛ lät yɛ gaatku. Kuɛ ji̱n puɔ̱nydu you done. Ci tek di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛ thuɔ̱ɔ̱. Lar yɛn lät in tämɛ lät ni yɛ gaatku. A kua̱r ram ciek gat wee mac kɛ ɣöö thilɛ future kua̱ päl kɛ ɣöö thilɛ future kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Lakin yɛn ɛ di kɔn ŋur an kɛ future kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Carɛ jɛ bum ni mɛ. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Ɣän Nuäär a jäl kɛɛl. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛɛl kɛ ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛɛl ca Panyijiar ca dee bo̱o̱ bo̱o̱n mi jiääk walɛ. Kä te tha̱a̱ŋ kä kɔn ti̱ni kɔn da̱a̱m bäkɛl diaal da̱a̱m bärɔw diaal te bäkɛl tekɛ nyuurä. Kua kɔn ti kɛɛl kualɛ bo̱o̱ ɛ Uganda kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal. Kä wa kɔn Nuäär ɛ kɛɛl. Gat rɔm mi dee ra thuɔɔk piny. Ɣän yɛn ji̱ ram mi te thi̱n tämɛ share ɛ message mɛ. Ram bi ben ɛ bä dɔ̱ŋ bɛ lɛ bi share. Nuäär ɛ kɛɛl. Banɛ kɛɛl. Luaanɛ organization i̱ cual i̱ Nuäär ɛ kɛɛl ɛ tämɛ. Luääk dhɔran ɛlɔ̱ŋ. A dɔ̱ŋ wee ci te rɛydɛ. Ɛn kuɛ te mal.